Mata upu e wha se furulua, o le manuia o Iopu. O na tali atu waile o Iopu ya Yehova ua whape atu. Ua ou iloa e te mawhaia mea uma. E le mawhai foi o na vao iese mea e te whina ngalo i ai. O ai ea le nei, wana whapa uli ulingia lau pule ma le le iloa. A wau au tautala atu ma lo ule ma faufau. O mea ua sili o na whaingata i a te au. Na ou le iloa lava. Ia e whaafafonga mai. O au te tautala atu ai. O te whesili atu i a te oe. A ia e whaailoa mai i a te au. Sa o whaalongo i a te oe i le whaalongo o utalinga. A o lene. Ua vaai atu o umata i a te oe. O le mele ua ino ai i a te au. Ua o salamofo i le fuefu ma le lefu. Ua mawai o na whetalai mai a Yehova o ia upu ia Iopu. O na whapea ne leo Yehova ia Elifasa le timanu. Ua tupula uwita ia te oe, ma uo e to olua. Ina ua utou le tautalatala ma le tonu ia te au. E whapea o lau au no Iopu. O le melea. Ia utou ave eipo vipo ata ano e fitu. Ma mamo e po e fitu. Ma utou o ane i lau au no Iopu. Ia utou whai a ile taulanga muu mo utou. O na tatalo leo lau au no Iopu mo utou. A wau te talia o ia. Ina ne ia utau yatu ya te utou lo utou valea. A wau utou le tautalatala ma le tonu ya te au. E whaapei o lau au no Iopu. O na oane i leo Elifasa le timanu. Ma pilitati le sua. Ma sofara le na ama. Ma lato ufai e tusa ma mea na whetalaia ne ai Yehova ia te ilatou. Ua talia fo i Iopu e Yehova. Ua uma ona tatalo Iopu mo ana wo. Ona whaaya i le Yehova o lana tāwheanga. Ua toe au mai fo i Yehova o mea ia Iopu o whaateleina. Ua lua mea i mea uma na mua i ia te ia. Ona o maile ia te ia o na uso uma, ma ona tua whaafine uma. Mai lato uma sa mua i masani mai ia. O lato a aifo i whaatasi mai ia, o me ai i lona fale. O lato wha amawhanawhana fo ia te ia. Ma wha amatala loto ia te ia ona o mala uma, na wha o mai e Yehova ia te ia. Ua foa i mai fo ia te ia i lato taitoa tasi le tupe tasi. Taitoa tasi fo i male mama auro e tasi. Ua sili fo i ona whaamanuia i Yehova o le ngata ango Iopu i lona amatanga. A wasa ia te ia maa moe se furu afe ma afe wha. Ma ka mela e ono afe, ma povi e lua afe. Ma asini whawhine e tasi le afe. Ta ia te ia fo i antali e to fitu, ma whawhine e to tolu. Ua ia wha ingo fo i le tasi, o ie maima, ma le ingolo na lua o kesia. Ma le ingolo na to'atolu o kere na puka. E le iloa fo i le nu uma ni whawhine la le lei e tusa ma whawhine o Iopu. Ua avatu fo i ate i latou e lo latou tama o tofi whatasi ma o latou tuangane. O na ola pea lea o Iopu, ina ua mavae o ia mea. O tausanga e tasi le se lau ma le whao se fulu. Ua ia iloa fo i o nātali, ma atali o nātali. E o antu i tupulanga e wha. O na oti leo Iopu ua toia ina, ma ua tuutulu i lo na ola.